Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutorial kita sore hari ini, kita akan menghilangkan sebuah background yang misalnya berwarna putih, biru, atau lainnya itu pada sebuah logo ya. Di sini saya punya sebuah logo BMW, tetapi di bagian luarnya logo ini ada background putihnya. Nah, background putih ini yang akan kita hilangkan. Untuk yang paling mudah adalah kita menggunakan Photoshop, aplikasi Photoshop. Photoshopnya bebas, mau CS7, mau CS3, mau tipe apapun silahkan. Kita buka open gambar yang tadi, yang gambar BMW. Nah, ini kan kita lihat bahwa di sini backgroundnya warna putih ya. Jadi background warna putih ini yang kita ingin hilangkan. Cara pertama adalah pada layer itu kita klik kanan, kita duplikat. Jadi posisi yang ada kuncinya ini, yang ada gemboknya ini kita hilangkan. Kita delete. Nah, jadi posisi saat ini adalah background dari hasil kopian logo BMW tadi. Kalau sudah, kita bisa ambil ini, quick selection. Di sini kita pakai magic wand tool ya. Nah, kita di sini ada dua sebenarnya yang ada di sini. Di sini ada quick selection, ada yang magic. Kita pakai magic wand tool. Caranya, kalau nggak ada di sini, kamu klik kanan, kamu pilih magic wand tool. Kamu klik, lalu kamu delete saja. Kalian delete, ini juga diklik, lalu delete. Nah, ini posisinya saat ini logo itu udah hilang. Nggak ada lagi kan, hanya background putihnya maksud saya sudah hilang, logonya yang masih ada di sini. Jadi logo yang putih-putih itu sudah hilang semua. Sekarang tinggal kita save, lalu kita save as. Kita simpan di desktop. Kita pilih jangan yang JPEG. Kalau kalian ambil yang JPEG, maka gambarnya akan putih lagi. Jadi yang kalian ambil itu adalah yang PNG. Jadi pastikan format ketika simpan itu adalah PNG. Lalu kita kasih nama misalnya logo PNG. Set. Kita lihat di sini, ini yang tadi yang masih ada background putihnya, teman-teman. Background putih, dan ini yang sudah saya hilangkan background putihnya. Nah, nggak ada lagi kan, sudah tampak cantik. Baiklah, itu sekian tutorial kita hari ini tentang bagaimana cara menghilangkan background pada sebuah logo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.